Chanda pfura na kibazo rwose. Ngende neza fresh. Oya humura na kibazo giye. Hey. Nkuko nabikoretse kira ni igikoni, ni dushe, ni toyi. Ndi kwirora. Urabibona? Ndi kuba neza cyane boss. Okay. Hanyuma rero inzu yanjye ifite amabwiriza. Subiremo ifite amaki? Amabwiriza. Iryo mbere. Uri kumva? Hakuzana abakobwa mu nzu yanjye. Hakuzana bake. Abakobwa mu nzu yawe. Cya kabiri, nakunyweramo inzoga. Boss yangu ibyo nyenye nara bifata nago ibyo mbyamba bifata nukuri. Aha, sawa. Mushahara nzaguhera ku gihe. Urumva? Tuzakenera cyose nzakiguha. Urumva? Ndikumva neza. Ariko abakobwa inzoga Oya humura nkiza ndakiza. Nzakwirukana niba sangamo. Nakibaza. Sawa. Sawa. Sawa tugende nkwereke n'ibindi. Ngiye mu kazi. Iyo nahari urugo n'urwawe. Ahumura. Bosoro nk'imigisha. N'amahera menshi uyabone. Anda kugururira. Boss, tawo ugende neza. Ebana merci. Wahora ronka. Botsi yamagiye. Ngigiye hari ngo ndagendeye ku mabwiriza yiwe. Nanjye nogenda. Namanyica. Nanjye ndaba nisanzuye neza. Abo ndahamagara. Ushubwe wa. Yewe. Bose ariko arajya mu kazi. Nanjye garansige ngaha. Nene namangiye nyine. Kana nahamagara umwigeme wanje. Angeze aransure disiwe. Okay ndamubonye sha. Hello. Komera Bey. Wamamenye ko niyumutse. Mwama muri akayitsi yonyine nayo nimukiye. Ejo narondeye kuguhamagara ndavuga ni wasanga urahuze. Tereka ndabikora uno munsi. None washe gukansura. Ndafise ubwuzu nukuri. Mbabaro wamuhagera nukuri. Nakibazo niba ufise n'ubushiwe turabuzinye turabyiga wowe hagere gutsa nakintu bitwaye. Okay. Nama nkutegereze nakayo nunenguye. Sawa sheri. Sheri wanga ariko araza. Enda mutegereze. Byo kuvuga ngo bose ngo aranyobora none arajya arayibona amaranga mutima yanjye. Avani tika ngaha. Oui. Okay, narinje. Oh my god, niteguye nari narangije bose. Birapfuye. Siranze. Nari narangije no gupakinga baga nazigejeje no muri gare bana zibitse. Nta kibazo ubwo ngubwo n'ubundi numvaga ndushye nimugoroba nari narushye. Naje njya gutegura ubwo nzagenda ejo bundi nta kibazo. Ubwo nimba bipfuye kabisa. Oya nta kibazo boss, nta kibazo. Dusabe na rudufaranga twari dusigaye dukeya ariko nari bimwe. Muzatumira rimwe nagiye mission. Nta kibazo pe. Okay, sawa. Yego, niko ndaza. Mama we, nishushu bewa. Yewe, iyo, kibonge cyanje. Yo, nama nari kukumbuye. Akanduka ngaho ndaca batu zeyu. Eba nanye meze neza. Dere ngaho nakubwira. Nama nimutse ku mugoroba. No ndavuga akubundi. Ndakuvunika ibundi. Reka ndanagutiro. Yalala, bobo. Wewe. Urafise ibiro rero? Sabo. Racura aryamwa. Baba we. Nanye nama nari nkukumbuye. Iyo na. Nokuri imiti. Nanye meze neza.
mama we tufise n'ibiro barashyushye cyane. Besheri mama abonye none wewe humura nenye nanga ndashika mama zimitsi mikeya nimwe kuvushe nama nakuvugisha ngira ngo wenda banze turamwemo gasome wewe na bama ikiza bama ikiza mama we sheri mama buriya ngewe ikintu gituma ndakunda abagigeme binino mu Rwanda nago muca muvanga vanga biwacu umugema kuvanga vanga kuvutayo roho mama sheri tenda kubwira sana shika ngaho numva kiriko nubundi kunywa bihoraho akabaye none ndagusubiremo sheri yo no sheri hari kino musi findi kino muca musi ndatikuzanira umireza sheri humura urahumura turatwana sheri katuhumura Wow. sheri wamakataza neza do utoturabo umuriza umve muri fisi nawe niyo fisi sheri nuwe mama y'Imana undagutsaba ikintu kimwe sheri ndagufise ku mutima I love you bebe je t'aime bebe yola sheri ndumva mfise ishavu ukuko mbona kunutsa bama baza kuntwara nashavura nukuri mbabarire nazakire ibintu bica bikubwira ngo mama wangu ucari mwiza ibyo ni ngiye ngomba kuca ndabikubwira gusa sivyo Umwana mu ruzamwa. ye bana nanye nama ndishimye nanje ngiye wishikani wawe urahijana ni yawe naguteguriye baba sheri umva nuragiye mu rwose ngaha ni wanje mbega wisanzure umusore se yagiye kubona cyane nta kibazo rwose ngiye ibintu birahari sheri banda afise n'amahera atansiyo kanyo mwana yagiye hera unitwaye neza ntacyo nakugura mu duga nawe sheri bataraje